Halo bosku, ketemu lagi di Daily Vlog. Kali ini gue pengen informasiin bagaimana caranya atau tips dapat tiket murah, tentunya pesawat terbang ke luar negeri. Ya, ya. Kali ini gue pengen cerita atau share tentang tips murah, dapat tiket murah. Nah, sedikit cerita ke belakang. 2 tahun terakhir ini gue lagi temen-temennya namanya backpacker. Memang sih nggak jauh-jauh, nggak sampai ke Eropa atau kemana. Jadi karena motivasinya, bukan motivasi, karena lihat teman-teman atau di anggota grup Facebook itu banyak tentang yang ngasih informasi tentang jalan-jalan ke luar negeri. Jadi gue tuh pengen pengen juga ke luar negeri gitu. Nah, sempat ke Bangkok waktu itu dengan tiket 1,5 jutaan, dan menurut gua itu sudah murah PP, walaupun sebenarnya masih ada sih harga tiket ke Bangkok, ke Jakarta Bangkok itu di bawah 1,5 jutaan gitu. Itu di tahun 2017 gitu. Nah, beberapa minggu yang lalu gue dapet tiket ke Cengkareng ke Pineng seharga 320 ribuan PP. Nah, itu lewat AirAsia gitu. Nah, apa aja sih tipsnya kalau misalnya lu pengen dapet tiket murah? Yang pertama, tentunya lu harus pesen tiket itu jauh-jauh hari sebelum hari H-nya. Kenapa? Karena semua orang juga tahu kalau misalnya lu belinya 1 minggu sebelum hari H atau hari keberangkatan itu pasti lebih mahal, dan minimal 6 minggu 6 bulan sebelumnya itu biasanya banyak maskapai atau penjualan tiket online itu ngasih promo-promo gitu. Terus kedua, pilih destinasinya tuh yang deket aja dulu. Yang paling deket kan dengan Indonesia itu tentunya kalau nggak Malaysia, Kuala Lumpur, atau Singapura gitu. Nah, berhubung di Singapura itu kan internasionalnya sudah di terminal 4 ya, kalau nggak salah di terminal 4 di Changi Airport itu di terminal 4. Jadi agak lebih mahal, kalau nggak salah itu airport tax-nya Singapura Changi itu sekitar 500 ribuan. Jadi kalau misalnya lo ada free seat atau dengan 0 poin AirAsia B itu paling murah itu kurang lebih kalau nggak salah bisa 600 ribuan atau 700 ribuan PP gitu loh. Kalau dulu waktu di Terminal 3 itu lo bisa dengan harga 500 ribuan gitu. Nah, yang ketiga, sering-seringlah ngecek itu, memang ngecek promo yang ada di Facebook atau Instagramnya maskapai atau penjualan tiket online, terus IG, Facebook, Twitter itu kalaupun perlu, memang harus lo ikut di newsletternya, lo daftar di newsletternya setiap maskapai atau penjualan tiket online itu gitu, kayak Traveloka, apalagi ya, aduh, gue sih seringnya beli di Traveloka, kalau nggak AirAsia, tiket.com itu sih. Cuman selama ini yang sering gue dapet harga murah lewat free seat ya AirAsia gitu, aplikasinya AirAsia gitu. Nah, itu lo harus rajin-rajin ikut anggota di Facebook kalau jalan-jalan murah atau ya backpacker gitu. Di situ kadang-kadang mereka lebih cepat informasinya untuk promo-promo atau kapan ada penjualannya gitu loh. Nah, yang gue share ini adalah tentunya tiket yang gue pakai adalah di AirAsia gitu. Kenapa AirAsia? Di sini gue nggak di endorse ya, nggak endorse yang AirAsia ataupun dibayar oleh AirAsia gitu, karena memang pertama kali gue terbang ke luar negeri itu memang by AirAsia, dan sampai sekarang selalu naiknya AirAsia gitu loh. Tapi tidak kemungkinan promo-promo itu bisa langsung dari maskapai full service ya, kayak misalnya Malaysia Airlines atau Garuda pun, atau
Thai Airways, kadang-kadang juga MH gitu loh. Kayak kemarin di 1 bulan yang lalu ya, pernah denger kan yang tiket geledek dari tiket.com, itu parah, tiketnya murah banget, dan gue nyesel karena gue taunya telat gitu loh. Nah, tipsnya lagi adalah jangan pilih penerbangan atau itu di peak season, terutama di bulan Desember. Itu udah pasti harga semua penerbangan itu udah pasti mahal gitu. Oke, yang pengen gue tekankan di sini adalah di AirAsia Big. Nah, lo bisa daftarin di AirAsia Big atau di aplikasinya AirAsia. Di situ kalau lo melakukan penerbangan, biasanya lo akan dapat poin, seperti kayak misalnya belanja di Lazada, belanja di Tokopedia, tentunya tiket penerbangan ya, belanja di, pokoknya ada beberapa marketplace yang kerjasama dengan AirAsia. Jadi situ kalau lo beli lewat aplikasi itu atau website itu, nanti lo dapat poin. Nah, kebetulan sampai saat ini pun poin gua di AirAsia itu baru 350. Memang dikit, memang untuk ditukar ke penerbangan itu sama sekali belum cukup. Tapi ada tapinya. Kalau pada saat free seat yang butuhnya 0 poin, lo bisa ikutan. Nah, memang sih 0 poin itu seperti pengalaman gua beberapa tahun lalu, memang nggak pernah yang namanya ke luar negeri di Eropa yang 0 poin. Biasanya yang 0 poin itu kalau nggak di Singapura, Kuala Lumpur, Penang, ya itu aja sih rata-rata, memang itu gitu. Nah, buat kamu nih yang pengen belajar backpacker sendiri, ya lumayan lah kan, bisa nyoba jalan-jalan sendiri gitu dengan 0 poin kan. Ya demikianlah tips dari gue, pengalaman pribadi untuk dapat tiket murah. Buat lo semua, selamat mencoba. Yang baru belajar backpacker, tentunya backpacker, selama pengalaman gue sih itu edik banget, dan lo akan ketika mendapat tiket murah dan akhirnya merealisasikan jalan-jalan lo sendiri, kedepannya pasti akan nagih tiap hari, bukan tiap hari juga sih, pasti ketika ada promo-promo tiket murah, lo bakalan cepet geraknya. Yang pasti nih akan memotivasi buat nabung tentunya. Itu sih yang gue alamin gitu. Ya jangan lupa subscribe, like, or comment video gue kali ini. Sampai ketemu lagi di video-video berikutnya. Bye-bye.